Shaa Ceramics netuka eyio ekoonia ebinto bi'oboagachi ao ase rigori ri'ense. Nkonya bare mirror and cabinets ase babwate aluminium and accessories. Mbabwate emerango ye ching'encho ao ao. Mbabwate chitanki ao ao nabo egokorwa ase chikampani ao ao. Locks and accessories. Babwate chichoo gose toilets echio chire chie ching'encho ao ao. Naboigo nebinto bigotumeka ase ebathroom. Babwate chikitchen sinks naboigo ne chitap. Babwate ebinto bigokora plumbing ao ao. Babwate marbles and granites. Nkonya bare MDF boards. Konya bare deformed bars chie ching'encho ao ao. Mbabwate bath tubs. Babwate chitiles echio chire chie ching'encho ao ao. Konya bare boigo ebinto buna bono wall to wall carpets. Nkonya bare boigo chirangi korwa ase chikampani ao ao. Ase babwate chimashini echio chigochiburukania, babwate ebirobu bie ching'encho ao ao, babwate chigypsum boards, chisimiti, amabati, egati y'ebinto binde ebinge ebio bakonya ase rigori ri'ense. Nigo bagotoka ase enyomba eria emanyekanete buna Cansons Plaza ase ebara ya Kisii Kisumu, ime y'omochie oyo iga obosongo. Ase amange nabo okobakera esimi goetera ase chinamba chiabo 0703 943972. Inee! Noganie gokorerwa live streaming ase chipeji chia social media chia Getembe? Nobwate emesangererekano ya gisiasa, amatanga, chinyangi, chibirthday, emesangererekano ye chikanisa, baby shower, chianniversaries gose ekenyoro ki'enyuomo, enyangi gose ogokwa kw'oyomino, emeyega ao ao buna bono house warming parties, engagement parties egati y'ebinto ebinge. Bono Getembe Television Network nero egokwaya iga ase rigori ri'ogotugutera. Ninchwe omorekeri bw'egeema ase eyemo nabamanyi baito abwo bare nobomanyi bwa igoro. Nigo etibi yaito ebwate esignal ere enkong'u eyio egwekire abanto abange ase obonge. Ase amange, onye koganetie omorekerwe, nabo okorika eujumbe enge boigo goetera ase ensemo eria ya WhatsApp gose koyeaka esimi goetera ase enamba 0741499726. Kiokomboria omwana one kiriri kiane. Gusii, bono nabo okwegokia ase ogosoncha etibi yao bwanchete ya Getembe Television Network goetera Zuku Satellite Channel number 038. Egoki nemerobio ao ao ya Getembe Television Network. Aye neamate ao korime y'ense ya Kenya, eria ya Tanzania, Uganda, Malawi, goika nonya Nzambia. Egorere edecoder ya Zuku chingaki echiga chi'emeyega ye Christmas amo nogochingera kw'omwaka omoyia, erio bwegoke nemeroberi yaito ao ao. Inyora ng'a nigo okonyora echannel ya Getembe goetera ase Zuku Satellite channel number 038, Getembe Television Network, ekeonga ki'amamogusi. Etwani yabugire, etwani yabugire, aye omworo karu getanda. Etwani yabugire, etwani yabugire, aye omworo karu getanda. Aye omworo karu getanda, abana mbarere enchara. Aye omworo karu getanda, abana mbarere enchara. Gusii tosomia abamura bache koyaa amandegere, Gusii tosomia abamura bache koyaa amandegere. Karibu sana omwanche omorigerere ekero togenderete nomoroberi oyo iga bwetwani agetembe ime ye Getembe TV na buna nachika gokomanyia ase rituko gose ase estudio ninde eno omworokia. Gose omwalimu bw'egeswahili oyio torache gosanga nere, naboigo anyare gotoerera ng'a ande ake omonwa oyo iga gose elugha eye iga y'egeswahili nki gekogera ekomorekerwa kegima sana, naboigo okomanyekana buna ande ake nigo erwete ase orogongo oro iga rwa Africa, ande mono chinsemo echi iga chia Africa ya mocha naboigo Africa eri ya gati. Korende ase ebiro ebi iga nigo nkomwarigania erinde anyare gosanga naintwe naboigo tomanya ng'a Ere nomwalimu ase ensemo ki esukuru ki eye iga, naboigo obomanyi bwaye ase egeswahili ng'aki bong'ana. Ah, Mister, Mister ase egeswahili ng'aki? Bwana. Bwana, bwana mstahiki. Eh, Bwakire. Bwakire buya. Bwakire ase egeswahili togoteba habari ya asubuhi. Mm. Amareta Eh, namang'are. riri rinde riria erimo riria ogoteba erimo buna Ntobwate bwakire. esabari heri sijui nini namange are Nimwate nkobwatera tesabari nandire. eh, Eh, mm. aheri sijui nini. Naki bwakire? Bwakire buya. Ehe. Eh. Erusa more pole sana ase okogotura by the way, ase eng'encho echi iga nachi chingaki chiria mokorara mwatimoka. Eh, yaya bari omonto ori korara. Bari omonto ori korara. Baka ekero Everyday iga mogosiegete tobwate esukuru? egasi nosi Omanyete learning is a continuous process bagoteba, togosoma kera rituko, nabo okonyora na egento nkere, prepare ntaete abana bagocha ewiki egocha, barigererie goika ange mbange naki kogenda kobasomia. Tori koimokera tu bosa naki obe na ekerasi kiarenge kwamanya gochia ekerasi, you have to prepare. Igo mpaka nonye ekero more erusa ye chi emetienyi ebere. Elasima nko nko prepare tore. Omwalimu, omanyete to twanarire gosoma, omanyete nabo ndarore nonye na egetabu gete iga abwo ntabe na egetabu gete iga nigo ndakerigereria ndarora na ndaigwa naki kegoteba. Mbuya mono sana, karibu. Naboigo Asante. manya omwancho omorige kogotumeka ekamera eyio, manya omwancho omorigereria erieta naboigo omworokia ase esukuru ki, ama ni mwalimu wa shule gani. Abanchwa abarigereria ba Getembe TV, amarieta nkorokwa Shem Mustahiki Omambia. Yes. Inche na omwalimu bwa egeswahili ase esukuru ya Nyabururu Girls National School, nabo ngosomia egeswahili iga aria, ase amatuko bono iga. Labda nabo abande barore buna mustahiki eri bono naigure Matilda okomboria buna mustahiki bono, mustahiki ndieta ki eri? Mustahiki na erieta abanafunzi bang'ete 2013 ekero naye ngosomia iga ase iga aria rogoro Gikuyu rogoro Kiambu, abanafunzi bakang'a inche naye omwalimu omotang'ani gosomia egetabu ekio mustahiki esukuru eye, kera omwalimu akioboete, egetabu eke giachire ekegeni yaya, nkabatebia na egetabu ekio keng'e. Yes. Bono omo omokarakita nare ang'e omosike nare ang'e nkorokwa buna mustahiki, ekero togoika ngotebia abana na goika inche ngosoma iga ase mustahiki because ninche mustahiki. Korwa erio bono erieta abanafunzi bachaka koroka mustahiki, ase nka Ase nabo eng'encho naye bakonda obwenerete eh bono gosoma ninche aroro. mbwenerete gosoma, nka abaibori bane, efamiri yane bonsi nabo bakoroka mustahiki. Kera omonto nonye na ekenyoro mustahiki bamaete, Bakarera. naende nachire na nachete nyabururu naende nabo nkorokwa bono nabo bare bakonangeria mustahiki, yaani kera omonto bono amanyire mustahiki. Bono mustahiki is a brand, eh bono. Nario erieta riao nario riokoriera isiko Nario iga iga. eri rinkoriera. Yes. Na kustahiki inamaanisha nini? Kustahiki inamaanisha kufaa, mtu anayestahili. Eh, anayestahiki. Obwenerete. Obwenerete ase ekegusii. Mm. Omanyete ntobwate ekis- ekiswahili sanifu, mufti, sijui ni gose ninki. Ogokwana egeswahili eke, kwanyora ng'a mbuya kere, lakini naende omo gose omo omwalimu ogocha okwane ekeng'ao, Ekeng'ao. mo mwensi mobwate information ebwekaine, Eh, lakini lakini kuna kwanyora ng'a moja ni mufti ama sanifu kabisa. Unajua kuna Kiswahili na kuna sanifu. Bono sanifu nkere ki? Sanifu kile ambacho kinafaa, kile ambacho kinastahiki. Eh, bono sanifu hata na sheria na kadhalika. Eke kende na Kiswahili tu, neye togokwana tu isiko igaa totoge togore ching'enyi nini, hauzingatii sheria ama sarufi. Ah, egeswaeri, omono oyo iga bwa egeswaeri, ande ake nonyare koerera ng'a nchera ki gechete naki ekororokana ng'a egeswaeri neki abanto ki? Egeswahili. Kwanza ase aba ase intwe totebe ng'a egeswahili na omonwe bwa egeafrica, East Africa, ama tunasema Afrika mashariki, kwa sababu lugha hii. Chanzo chake ama chimbuko lake ama asili yake ni humu humu Afrika na hasa Afrika Mashariki kuanzia Wabeshi kule juu Ethiopia mpaka Congo. Hii ndio tunaita the horn of Africa. Hapa ndio Kiswahili kinazungumzwa kwenye maeneo ya mashariki ya Afrika. Yes. Egeswahili eke eh, eba, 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 kuna, kuna egento getokorokana nadharia chi theory mm ase ekegusii timanyeti naki ndakebeke nina ndakebeke lakini kuna Chinchera nadharia chiokoeresera kuna chinchera ng'aki. chiokoeresa na Kiswahili lugha hii ni lugha gani na nini. Abanto abange sana ekero abasongo bachete abakoloni wakasema kwamba Kiswahili ni lugha mseto, ni lugha ambayo ina, ina msamiati kutoka lugha nyingi mm -hmm. lugha chotara chotara ase egesongo tokona albinism nabo batebete igo eti kuna msamiati kutoka kwa Kiingereza, Kiarabu, Kijerumani, Kiajemi na kadhalika. Kuna wengine wanasema kwamba Kiswahili ni lugha ya Kiarabu. Kwa sababu ya nini? Maneno mengi ya Kiswahili Abwekaine aye Ekiarabu. abwekaine Ekiara ye Kiarabu. Wako tena kwa sababu hata Waislamu wenyewe ambao ni Waarabu eti wanapenda kutumia nini? Kiswahili? Kiswahili. Kiswahili. Lakini unajua mtazamo kama huu no ulio tete kuegemeza Kiswahili Na katika Waarabu. na Waarabu. Na mtazamo huu unajua ulianza kuasisiwa tu na watu wachache ambao hawakuwa wanafanya nini, wakoloni ambao hawakuwa wanapinga nini Kiswahili. Lakini mtazamo ulioanjire mono nadharia enchera eria ancheire mono ni kwamba Kiswahili ni Kiarabu. Kiswahili ni Kiarabu. Yaani si Kiarabu, Kiswahili ni Kibantu. Ni Kibantu kwa sababu 60% mpaka 70% ya maneno ya Kiswahili ni ya Kibantu. Kibantu. Amang'ana amang'ana aito korwa ase ekegusii, omonyo, omunyu, keluya, kemijikenda, nini na nini. I think Yaani ekio naki magokora abwenerete komanya Eh, naki bono. egeswahili Eh. omonto ogokwana buna bono egeswahili ntobwate omogusi ntobwate bono. abaluya Eh, bono. abanto baria ogokwana nabo tomanyeti nki akwana Eh, bono. lakini nabo okorika Nabo nabo okorika. ekiagera nomanyete ebinto ebi agokwana Eh, bono. chisilabi Eh, chire. bono. Eh. So bono oyio noro omotazamo omanyire mono naende noro anchire hata wasomi wengi Yes. wa Kiswahili ama waisimu lugha zote ulimwenguni akina Edward Steer na nini wamekubali ya kwamba Kiswahili ni lugha ya Kibantu. Eriete eri Swahili ngairirwerete. Swahili erichete kuna mitazamo ebere bana tunaita gokwana. Ekero abageni abatang'ani bachete Afrika Mashariki abwo barenge abana biashara bange bachete gokora ebiashara Afrika Abaarabu. Ebachete bakanyora ekero bamaete riria usafiri yarenge goetera amache. Eywo bono ere pwani yaito ebisiwa. Ekero baika iga aria, bakonyora batenenire na ebiombo biabo basafiretire rende roche. Baika aria bakonyora abanto, eh nainwe mbanto ki aba? Abanto aba barasana sisi ni wa ziwa hili. Lakini oise kogenda baria ase eng'encho matamshi yabo wanasema sisi ni wa siwa hili. Bono barabwo bakonecti na siwa hili. Siwa hili. Intwe nabe enyancha eye. Intwe nabe enyancha eye. Yeah. Lakini bono barabwo ase eng'encho ntobwate egento gekorokwa na kiambishi egento gekorokwa na kiambishi ki. Ki gekamentwa magega kereo na Kiswahili, Siwahili, Kiswahili. Kwarorire? Yes. Bono bagateba naki eh abanto aba igo eruga bakare gokwana ni ya Kiswahili. Ase eng'encho ni wa siwa Ni Siwahili. wa Siwahili yaani Ziwahili. Abwo na abatang'ani. Abaarabu nabarabwo naende bande ekero bacha, nabarabwo bakanyora abande bakabanyora bakabanyora abana bagateba na nyinyi ni wa nyinyi mnaishi katika ziwa hili. Ziwa hili ase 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 kwerende ase ase ekiarabu mbabwate erieta bagokuna sahili. Sahili. Sahili emineti enyancha. Yes. Oroche. Aba epwani eye. Bono bagateba kwa hivyo kama nyinyi ni wa Sahili, nyinyi mnazungumza neno ni, ni, ni lugha ambayo inaitwa Kisahili. Lakini ase obonge bono egateba Kiswahili. Waswahili. Erieta eri rigachaka igo naende nabo riatarire igo mpaka lakini omanyete elugha kere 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 engaki lugha ende yonsi nonye na ekegusii ama language ende yonsi nkonya kogirwa ere amang'ana amarieta gete arusia Akonya chisauti gete komenta eh akonya buna komenta. buna amatuko Bono buna ebinto erieta eri bikore. riachire mpaka bono. Tokorokana Kiswahili. Mbanto ki bari ande ake ekero okorigereria buna twakwanire East Africa, gose Africa ya mocha na labda Central Africa, mbanto ki bari bagokina omonto akoiborwa buna ogokina aye na omogusii, omonto akinete omoswahili, mbarabwo aba? Omanyete eki omanyete kwa kwa lugha ya Kiswahili, lugha ya Kiswahili eye tiga ndarusie ero yonsi pi. Yes. Lugha ya Kiswahili ina lahaja, lahaja ninki? Chilugha chinke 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 ime yaye. Tiga ntumie omofano first of all, omofano bwa egebantu. Intwe na egebantu, ababantu emanyete tore aba abagusii, tobe Abaluya, abaluya, Abaikuyu. abamijikenda, aba Abakamba. abaikuyu, abakamba, abameru, abaembu na nini. So lugha ya kibantu, Ya Kiswahili. lugha ya kibantu bono ina lahaja za Kikisii, Kikikuyu, Kiluya, Kikamba, Kimeru, Kiembu. Kiswahili nere lugha yabo Ni ina bwate. lahaja za Kingozi, Kiunguja, Kipemba, Kipate, Kimtangata, Kibajuni, Kiamu, Kimvita kwara bono tokonyara goteba naki buna hawa walizaliwa ne baibore tu bagacha barabwo erwa bachagete gotumia nere rie ne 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 Egeswahili ne kere Kiswahili hapana. sanifu. Aha. Kiswahili ne elugha ya kabere nise tokore na second language nabo enke egesongo ase ase tore Africa iga iga. Banto mbaye bagateba ng'a bono barabwo nkiswahili yoka bago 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 bagotamoka hapana. Nogende abase abakongo ase bagoteba ng'a noo na noo giachakerete, giga ababantu noo twachakete togacha gochia igo nario egeswahili noo gechakerete, bado mbabwate elugha yabo. Egekongo. Egekongo kiabo, Yes. eh bono. So bono ntobo ntonyara goteba ng'a egeswahili na abanto mbare barabwo baiboretwe bagokwana egeswahi egeswahili hapana. Neba na omwana one, oiboreire etown, nere egento gatang'anete gokwana na egeswahili na nini na nini na nini, gose nkoigwa are amarieta ya Omogusii. ekegusii nkoigwa eh na Omwana ore omogusii, omogusii, eh na omogusii ogokwana aye. egeswahili. Eh, nkoigwa are erieta ria ekegusii ekero ngokwana nkoigwa ne amineti gento gete, eh nabo arabe takwana, lakini nkoigwa Nkoigwa are. nkoigwa are, eh bono. Na ekero togokwanera lahaja, gwatebire ntobwate buna bono Kimvita, abanto aba ekero bagokwana etofauti yabo egeswahili kiabo etofauti ng'aki okomanya ng'a egeswahili eke iga naki omonto ore okorwa gose coastal Kenya. Lahaja kuna kuna tofauti za kilahaja. Nini kinaleta tofauti za kilahaja hivyo vilugha vidogo vidogo ni matamshi na jinsi ya kutumia maneno. Abanto mbare for kwa mfano ekero okoenda ase abanto bakorokwa ama Mvita, baria abanto ba Mvita, ntobwate Mvita constituency maate iga aria coast na nini na nini, ekero bagoteba buna ekero bagotumia nt gose t yoka, t yoka barabwo t emineti ase egeswahili ch. Kwa hivyo bagesema takula badala ya chakula. Nkomanya ore ma ekero omineti ekero bago bagokwana erieta rinde naki nchi, bagokwana nta ama nti, nti kwamanya ng'a oyo amineti nchi. Nchi. Bono ekero okorora ti aye okonyebeka ase egeswahili na ch, gose hiyo sauti ya cha. Kwarorire? Bono kwamanya korwa omwana ng'a aba egento bamineti neke. Rirorio ekero to ekero twachire ororo especially omonto osomete egeswahili nabo okomanya ng'a omonto lahaja ambayo anaizungumza ni ya Kimvita, huyu ni wa Kipemba. Kipemba, huyu ni nini Kipate. Lakini lahaja ambayo imetumika kusanifisha lugha ya Kiswahili mchakato wa usanifishaji nkoelezana ninki ni lahaja ya Kiunguja. Kiunguja na abanto baria ba Zanzibar tari kende Yes. Zanzibar eh bono. So usanifishaji wa lugha ya Kiswahili ni nini? Usanifishaji wa lugha ya Kiswahili nokomeki elugha ya egeswahili omonwe bwa egeswahili obe standardized yaani obe obe Oria kera omonto kera araikere. omonto araikere aigwe na nki nki akorete ki nki amineti. Nero Eki nento bono kegosomigwa ase ase nonye chisukuru. Ne nero in fact egeswahili togosoma chisukuru togokwana mono Kiungunja. ni kiungunja kwa sababu kimesanifishwa. Mchakato wa usanifishaji wa lugha ya Kiswahili ulianza 19 ama mwaka wa 1930 yaani 1930 to 1933. Huo ndio mchakato. Mchakato ni process, inamaanisha process. Wakati ambapo kamati andalizi ya Kiswahili ilifanya nini? Ilibuniwa Afrika Mashariki. Bakaikaransa mbaikaransete Kenya, Dar es Salaam, Zanzibar, Uganda ama Uganda. Bagasanifisha egeswahili bagata bakarigereria elanguage ki ase kwa hizi lahaja zote za kiswahili nde nere ria eria Neutral. rahisi nonya aba ere Ere neutral, egatwa. eeh bono ere egatwa, aba torarente omosamiati onde korwa iga iga tonyeichorie ebe engiya kabisa tonyetumie. Eyakiungoja nere yaetete, nere etogotumia nere eroseti mpaka ekamusi. Ekamusi. Bono ekamati eyio ya kusanifisha lugha ya kiswahili, ilibadilisha jina lake baadaye 1942, ekarokwa taasisi ya uchunguzi wa kiswahili TUKI, nere eria okorora eroseti ekamusi. Oise gosoa ekamusi eria okorora na TUKI, TUKI eri nere nabwo abwo abanto abatang'ani, bagateba ng'a twarosirie omosamiati bwa egeswahili ee, goika torosie ekamusi. Ase kera omonto bagocha konya koba bakori bakorifaa. Ebitabu bionsi goika birikwe ase egeswahili eke eke eke, twa twakorire ki? Twaro twaro twaroseirie amarekebisho na kadhalika. Neki eki togotumia mpaka bono, eh bono. Mbuya mono sana, bono ntobwate egeswahili kiane, ntobwate egeswahili kia omonto orure gose Luo Nyanza, ntobwate omonto okorwa Tanzania, oche otegerera. Obakumingie egemonkwana. Ase ki? Ni kwa sababu ya athari ya lugha ya kwanza. Athari, the effects, iyo na ase abagusii bagateba naki, omonwa omotang'ani, ogokora ki? Ogo affect emenwa eyende, Okwambokeria, okwambokeria chiruga Egesongo echinde. kiago gekomachi kobweka Eh, na bono. ekegusii, Ekero omonto egeswahili kiago giacherire ekegusii. Eh, Yes. ekero agokwana nabo okomanya ng'a oyo na omogusii, oyo na omoikoyo, oyo na omo- omo- omogere, oyo ere omonto gete, oyo na omotanzania. Lakini tiga nabatebi, abatanzania kera ambacho wana kizuri ni matamshi, hiyo ambayo tunaita la lafudhi, accent. Nero babwate Ey'egeswahili. ey'egeswahili. Sieti wana sieti mbabu in fact mbari tobweti nonye na egeswahili ekero togokora. Hapana, barabwo bare bamaete na bagokwana buya naye na abakosti, lakini bamatemo barike. Omonto oruete korwa omae ekenyoro omaa agoaka egeswahili ekio buya mono. Kwa sababu kiswahili ni sheria, si matamshi. Nabo okonyora ogokwana, ogokwana bobe, lakini omanyete naki inki kebwenerete goko Gokorwa. gokorwa. So matamshi yanaathiriwa tu na, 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 na lugha ya kwanza ama makaazi mahali ambapo umekaa watu wamependa kuzungumza vipi. Bono naye omanyete okonyora gwakwanire buna bagokwana erinde mbache goteba naki gose nkwarire okare gose nini na nini bono okomini okobidi naye okwane buna buna bagokwana erinde moigwane kwa sababu nia ya kutumia lugha ni kufanikisha mawasiliano eh bono tari kende ni Abanto kufanikisha bakwane mawasiliano ujumbe abanto ike. bakwane ujumbe ike notumia egeswahili kende gionsi gose moe egesongo kende gionsi ki naigwe meaning gose namanyire nki nki omineti Yes. eh bono. Abange kwanyora ng'a nkoreta bare omtazamo hasi, especially ekero okonyora ng'a aye ogokwana egeswahili kiago, giasoka bobe. Eh bono. Kogokwa abande bagokwana okorora ng'a ah bagokwana buna omoswahili, abanto batema koegia buna abanto korwa coast bagokwana gose buna abatanzania bagokwana. Buna ekero ogokwanera omogusii, Inki abwenerete komanya especially ekero yatokire ng'a onye kabwenerete gokwana egeswahili gose egesongo, abanto totige koreta omochando oria bwa okobutora ng'a oyo iga nonya egeswahili namaete gokwana. Omanyete egento tobwate eme- emechando emenene ni ni ubinafsi, ubinafsi okore omonto anazungumza kiswahili kwarora ng'a gose matamshi ama lafudhi yake matamshi yake si ma si si bora kwarora ng'a oyo ere tamanyeti pi. Kiswahili ama lugha yoyote ile si matamshi ni sheria echi togokana sarufi. Je, unaelewa? Matamshi tu unaweza kuadhirika mtu yeyote hata awe msomi vipi anaweza kuadhirika akapata ya kwamba anatumia matamshi ambayo hayafai wakati mwingine. So abande barora naki oyo ere oyo ere enchera akwana oyo nere omanyete Kiswahili. Kiswahili si matamshi. Oko omonto oywo moe amatemo akore, matemo bono okore amatemo. No kama yeye ndiye anafahamu Kiswahi Kiswahili. Morente omonto omong'ao amaki, otanyora omonto oria tamaeti. Yaani huo mtazamo hasi abanto bamaete na mtoto wangu mimi anapenda kuzungumza Kiswahili ama gose amanye gokwana Egeswahili buya, gose egesongo ekiya, oyo bono nere omanyete, hapana. Bamanye na nia ya kutumia lugha nonya na ekegusii ni kufanikisha mawasiliano. Nonye kwaigure emeaning tiga naki omonto oyio akwana. Kwa sababu kama binadamu alikuwa safi, kwa nini taulo likachafuka? Nonya aye kore ore buya pi, inki gekogera? Una ebinto ebibe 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 ebire ebire asore. Onye onye gosa onye so onye gosa that is why bono mtazamo hasi ngoteba tari naki matatizo yanayokumba ukuaji na usambazaji wa lugha ya Kiswahili. Ngwache gotwate na mtazamo hasi wa watu kuhusiana na nini Kiswahi Kiswahili. Abande bakorora bono na egeswahili gokwana kwanza aye hata hufai. Omonto ogokwana egesongo buya, oyio nere omonto totagete. Rero abana mbari koegerigwa na egeswahili. Yes, buna oyio nere omonto totage, nere totagete tokwane eke ekenyamorere ekenyamorere egesongo eke rende. Buna aye na omwalimu bwa egeswahili aye hata hufai, tiga ngotebie nonya nonya nigo are esukuru ase tore. Nonya abanto mbare tunafaidi wengine zaidi nintwe abana ba egeswahili. Kera omwalimu bwa egesongo agocha, o explain econcept ya egesongo, abana bangire koigwa, oche gaki motagontebia egento eke naki gekorokwa ase egeswahili, inkwane gaki egeswahili ng'igwe gose mba mbaigwe. Bono Kwabatebia econcept physics. eh kwabatebia econcept eye gose egento eke gekorokwa ase egeswahili, ogenda otema gokwana, kwanyora omwana oigure, gose naende mbakoigwa mono naende ocha gaki gaki ntebi ntebi naki moroche. Nonya na ekero econcept nonya nonya na ekerasi kiaye ekero kwanya gosomiwa. Abana mbagokera bakwane egeswahili, omwalimu ogosomia egesongo, gose ogosomia maths, gose ogosomia fizikia physics, okwane egeswahili, nki ekere gotu gotumia omonwe bwa egeswahili atari gotumia egesongo rioka go explain. Namaete na egeswahili eke, ng'ise komocha ningekwane, nabo oranyore omwana okoigwa buya. Nonye na omonwe omotang'ani ekegusii, nonye intwe ngoika tore ekerasi batari gento eke tata naki tokoroka ase ekegusii. Gwakwana the first language erinde na omonto oyo ahusishe egento okomosomi ne na omonwe oria oye a understand atumie enchera Orelate yaye bwango. yes orelate bwango. That is why eke egeswahili na other first languages bagoteba bagoshinikiza eserikari egoteba ng'a ni lazima abanafunzi bakore ki? Basome. Ngocha tore ase sera za serikali kuhusiana nini na lugha ya kiswahili, basome, ni lazima basome nonye na ekegusii tokonyara gokani mwana tasoma kegusii, kere eserikari erakorente mbuya obobe, naki okomokani na tasoma ekegusii. Arache rende Abana mbare korikwa na obosibore. arikwu getembe TV atagete gokwana ekegusii na ari narikire. Twaminyokire sana. Naki ekoba? Ayayaya nkeri nkeri kegusuo. Gose naki egoteba? Reke egoteba. Ekiagera keria aba abanto mogokwana nyomba, Eh. tari ekegusii keri Eeh andake bono. kebwenerete. Tari Ase eng'encho kebwenerete. keria omoibori ogokwana na omwana oo, Eeh bono. okonyora nkere limited. Eh kere limited. Eh, Eeh bono. koreng'ana ne amang'ana aria mogokwanera. Eeh. Yes. Bono nabo ere igo. Obuya obuya bwa okomanya chiluya echi iga chintang'ani, obuya bwa okomanya emenwa eye iga yaito, emenwa eye ya Africa, emenwa onye onye kore omokenya, onye na ekegusii, obuya mborobio. Egento egetang'ani, obuya bwa okomanya egeswahili, ekegusii noo kere chiluga chiaito chintang'ani, egento egetang'ani unakuza utamaduni wetu. Tokonyara komanya egetamaduni bwa ekegusii, bwa egeswahili, bwa chiluga chionsi chia egeafrica nonye tomaeti lugha yago. Egento egete egento gia kabere, kuku hukuza uzalendo, onye naki ekegusii ne uzalendo uzalendo Ogwancha, ogwancha okorokia bwe obwanchani gocha ogwarokia ase obwanchani bwe gochia ase egesaku kiago. egesaku kiago, ense yago na nini, hukuza uzalendo. Ekero ngokwana egeswahili. Ekero ngokwana ekegusii, namenya iga aria boikoyo, lakini ngokwana naende ekegusii. Nonya nko nkoragechiwu, nabatebia lakini ngo ndagoake bobe, naye mbari koigwa, ndagoake baseka. Aa mwalimu sasa unazungumza nini? Ko si nyinyi hata nyinyi mkikasirika mnazungumza Kikuyu. Na mimi nimezungumza nini? Kikisii. Kikisii. Eh, eh uliza. Na na nkobasomia nabatebia naki aye, aye, omoisia oria. Yaani ekegusii rende korakwane bakore mwalimu unamaanisha nini? Ase eng'encho omanyete na erieta eri gwabotebia aah nami nene wewe mvulana wewe. Ekero ase kobatebia omoisi incriminate ase ase ekwende yago, bachia kogechiwa bono bateba nani omoisi ni mvulana. Nabo twagakorire igo. Bache kogotebia nani kivesi. Eeh baba kiswahili mwalimu ncho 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 aba nakuja nabo na Huo ni uzalendo ulikuwa unanifanya kufanya nini? Nabate naba na- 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 Unajivunia kuwa nabasomi Mkisii. eh, lugha yane kujivunia kuwa Mkisii. Ya gatatu nafasi za ajira. Nafasi za ajira zipo nyingi sana. Kwa mfano chitivi siku hizi tobwate chia ekegusii ne chinyinge. Chitivi echi nechigotangaza ase elugha ya ekegusii, editing egokorwa ase elugha ya ekegusii, na kera egento. Chitivi ne chist ne chi radio stations. Ng'o motagete ande korikwa iga abwo nonye kera omonto otagete gokwana egeswahili gose ekegusii. Nafasi za ajira zipo nyingi. Egento naende kuna kitu naita nafasi za ajira katika utafsiri, ngocha tore abatutsi twarisia bosongo iga abasongo ogoeta iga ba baichire igaa. Abasongo aba mbatagete translators, ng'o otagete aende kobatranslateria nonye tari omogusii omanyete ekegusii. Kwarorire? Egento kende, ntobwate ntobwate ebitabu bia ekegusii for example abalimu, abalimu chipipi what what chiria chintang'ani inse aria omanyete lugha za asili Yes. nchitakeire gosomiwa. Sera chi chi amachiko aito ya eserikari ya Kenya chipolicy echigoteba ng'a goika elugha omwana oyo asomiwe elugha entang'a Entang'ani. entang'ani. Ng'o omotagete agende gosomia? Kera omonto nere atagete gokwana ate egeswahili gioka, gose egesongo gioka, gose omonwe otari otari oyomo. Ng'o omotagete agende gosomia iga abwo? Ntebi omwalimu ECD ogoko otamanyeti egeswahili gose ege ogokwana egesongo gioka, gusii are Kisii county. Ntebi bono naki Onyore arasome. emeremo ororo. Osome onyore esukuru Ere seito Kenyoro. nyagenke mage mo- mo- ma- ma- magenche imaaaria kona moino tegera akwane ekegusii tamanyeti kegusii. Akwane na abana baria Akwane ase ange na na abana. barabwo. Ntebi bono. Chitivi of course nachi chiata chiatakoire ne chiredio siku hizi abanto nkobeka bare station baraigwa na bono tokonya kobeka eke egeswahili gane ekegusii baigwa. Echi nachi chiraba chikobakonya lakini stima teiyo. Estima teiyo, abanto abwo mbanya korora redio iga abwo, naki motagete akwane egeswahili gose egesongo, gose na ekegusii aye goika anyore kere ki eke, omonwe oye omotang'ani noro agochakera atarachaka omonwe o kabere mh. Na ntobwate features, chinchera nchire egeswahili gekororekana, nchire echi orakwanere. Egento egetang'ani egeswahili, omonwe bwa egeswahili, ntobwate egento gekorokwa sauti, features, naki togoka sauti. Ma sauti eye nere ekoreta matamshi. Ekero for example tokogenda university egento egetang'ani tokorasomigwa is phonetics eh, ama phonetiki eywo ere matamshi, jinsi ya kutamka maneno. Angalau tuboreshe matamshi yetu, tusiende darasani togende tochake twachakire gokwana eke eke egeswahili kenge ekegusii. Gose keng'ana enchera gete. So, sounds goika egeta ekero oansa gosomia omwana egeso egeswahili goika ochake komosomia chisauti, ase ekegusii nimanye naye tiga mbeke aye chisauti abagusii nko nkoigotore. Chisauti, egento gia kabere tosomie egento gekorokwa syllables, chisauti ibere chikobwatana chirosie egento gekorokwa silabi. Ekero gwasomire omwana o silabi bono ansa komosomia kere ki eke, erieta naki akorosia amarie amarieta, mama, sauti ma. Eungane na a, erosie esyllable ma, ema ekorwa oo naende oo naende ma eyende, erosie erieta mama. Ekero omwana amanye korosia erieta mama, bono naende teba mama ameenda sokoni, bono orosie esente esentence. Echi echio inye elasima features echio gaki goika omwana amanye. Ekero amanyire echi pi, amanye bono egento gekorokwa naki amachiko, sheria. Sheria eye chiria tokoroka ase egeswahili sarufi, tari kende, sarufi sarufi nero sheria. Omanye naki, erieta eri, ndi rieta eri goika ritang'anere erinde, ntogotebana naki, sokoni alienda mama, sarufi teri goteba iga, egoteba ng'a mama alienda sokoni, goika enomi nechake, emanye korwa ebwate kere ki eke, Estructure egetensi, eria ye eh sentence. bono estructure ye I think sentence, egetensi abwo noo kemanye gocha. abange bono togochi twaba chivictim. Noo togochi koba chivictim. Lakini ekero abwo kwanyora naki, sokoni alienda mama, bono intwe already twaigure ekiamineti, lakini ni kiswahili, lakini si kiswahili sani sanifu, hicho kimebanangwa, kimeborongwa. Bono twamanya korora tena hapana, unastahili kuanza na nomino, uje kitenzi ndio umalizie na ki na kiele na kielezi. Bono mama alienda, alienda ni kitenzi, sokoni ni kielezi. Yamagoro sasa umezungumza Kiswahili nini? Sanifu. Sanifu. Eh, bono. Bono ebinto ebi goika amanye. Abwo, I think eh, buna rero igo ekero ogotegerera ebinto abanto enchera abanto tokoburukania isiko aria, gose enchera abanto bagokeburukania, Eh, bono. nkeri egeswahili kere twasomete esukuru. Na boigo ntobwate egeswahili koonchoreria ekero ase ekero. I think egeswahili naki gekoba affected mono ase amang'ana aya iga, buna ebinto bikonya gochenchia okonyora buna amang'ana a utoozi, okonyora ng'a amarieta naro ororo atemire korikigwa egeswahili, rieta okonyora riasinyire lakini yabetereri riria eke eria egesongo riarikwa ase egeswahili. Riarikwa ase egeswahili. Mbuya. Buna Ntobwate bono ge- gwateba. Phonetics. Phonetic eh. Eh, kwamanya Mm, phonetiki. phonetic, eh. Jamani. Ntobwate egento ekemo ase egento gekorokwa buna sifa, sifa za lugha yeyote ile Yes. ulimwenguni. Lugha yoyote ina sifa fulani ya kwamba inaweza kupokea au kupeana msamiati ama msamiati. Inaweza kupokea msamiati ama inaweza kupatiana. It can donate and receive. Kwa inaweza kukopa. Kwa mfano lugha ya Kiswahili, lugha ya Kiswahili upanu, katika mchakato wa upanuzi wake, upanuzi ni yani etumike mono. Labda kuna, kuna, kuna msamiati fulani ambao haupo. Ili kufidia unastahili ukope kutoka lugha nyingine uswahilishe ama utohoze. Kwa hiyo tena bwana itwa teba fonetiki, ile Kiswahili bwana kiura chote hakuna. Hilo neno asili yake si Kiswahili. Asili yake na wazungu. Sasa kutoka kwa wazungu tunalikopa, tunaleta katika Kiswahili, lakini katikati ya kukopa hapa likiendea kukopwa as you are borrowing, tunafanya nini? Tunalitohoza, tunalipa sifa za Kiswahili, yaani litamkike kama la Kiswahili. That's why talikuwa na phonetic, tulilete moja kwa moja phonetic, tunasema fonetiki. Because in phonetics, a U C eh bono C eri ya English into ekogeuka yaba K. Kwa So that's why yako tena unali katika mchakato wa ukopaji unaliswahilisha ama unalitohoza, unalipa sifa ya Kiswahili ili iweze kutamkika kama Kiswahili. Na lugha yote ile ambayo haipokee msamiati ama ikopi msamiati, hiyo lugha haiwezi kuwa ama haiwezi kuwa, it cannot be growing. Lazima lugha iwe, kwa sababu mojawapo ya sifa za lugha ni lugha huzaliwa, lugha hukua, lugha ufa, lugha hufufuka. So the language ekoiboru ya grow ya yakoraki yakwa naende yakoraki yaboka. Okoiborwa nabe okoiborwa nkoroki oko. Okoiborwa ni kuunda msamiati. Eh bono. Hukua growing ogokina ni wakati inatumika inatumika sana. Nogo kuka ne ase msamiati uri gotiga gotumika ugo nakwo gokwa. Naende after emiaka gete naende msamiati uri ogoka. Mustahiki sinetiriga mustahiki nkonetera shida. I guess lugha hufa. I think no bona tugukwanera ki emisamiati nire gwika yakwa inki kiragere ekigusingire kegotumika matuko gete kwanyora ng'a geikire chingaki Yakula. bantu mbari gutumika marita ayo bono. Inki inki gekogera Kwa sababu mapendeleo kwanza, mapendeleo ya wazungumzaji. Ama neno hilo linaibua hisia hasi, waona bahatiga hisia hasi yani feelings chimbe, bahatiga kulitumia. Ama neno hilo linafanya nini? Napata neno lingine linalifidia. Lietalinde liacha, lia replace, lia litumika badala ya lilio. Liaenda pi. Na bona Kiswahili ene geso ene kegusi. Ekegusi ti angote ene. Ama liet Kiswahili ekegusi togokwana tari kegusi togokwana. Ekero na sokoro, Ekero okwana sokoro agokwana msamiati gete. Waona for example, nkoende orase kwanyora abandu bagotumia bagotumia erieta omoro, abandu bagotumia erieta ebeti. Ebituma. Ebituma chibando. Bono erieta ritang'ani ndiro riria ritang'ani ritang'ani. Rigatia gotumeka bakarenta erinde. Kwanyora etelevision for example ase ekegusii ntwabwate. Ntwabwate egento e TV. Kwanyora maybe mbabwate msamiati baengoroka ase because no abaswahili boka mbabwate egento baengoroka na baengoroka maninga. Maninga yange eriso. Maninga ne eriso. Erieta egegekorora. Bono ekero bacha ba erieta rikarwo ndirigotumeka bagacha na runinga. E TV. Erieta riri maninga ndirigotumeka pi. Pi. Ase ekegusii intwe egento kiakarori naki kiakarokire gose. Ekerori gose. Ekerore. Ekerori. Ekerore nkiarengo gaki. Naki gose kiakorokwa. Mosamiati oito oiywo. Bono togacha ekerore. Ekerore bono naki to erieta neri bono nari tokonya gotumia tokonya gotumia ekerore mira. Kwarorire kioo. Kiloli ase abaswahili nkoroka bare mpaka kiloli chila haja chinde. Kiloli egento okwerorera. Kwarorire. So msamiati noyu okule ufa. Kabisa, Nonya inche ebinto mbire ntamanyeti ngotebia na nkogenda ase na naigure nki nki bono eki naki ng'a mwakwana eki ase ekegusii. Egento nkere egari, ebirogo mbire egari ndoche egari. Ekerogo keria nonyare gontebia ase ekegusii naki ekarokirwe, tomanyeti. Omosamiati Omanyete omekufa, egeteni. egeteni kerekio, egeteni ekeeria, naende egeteni. Egeteni ekarokirwe kigoda, nonya egesoesoeri nonya mpaka bono kigoda gekorokwa, egeteni. Abana baria abasinini ogende egari ekenyoro mpaka omanyete erieta eria egeteni. Mbanya korora egento egetang'ani, mbanya gogekorora. Kenindo mbabokomanya Ekeninda. inki. Ehe. Mbanya kobirora. Nonya mbanya korora omosamiati oyo okorire ki? Okure. Umekufa. Unless naende ofufuriwe tochake gotumia ebinto buna ebi. Tochake kobitumia, twacha gosomia abana ekero ogosomia abana ekerasi ime, eke egekorokwa egeteni, eke egekorokwa ekeninde, eke egekorokwa gose Naende ekero naki. biachakire kobekwa buna bono bibekwe chihoteli, Eeh buna gese. chihoteli, chitibi iga ekero mwa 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 moche na egepindi ekemo kegosomia abagusii ekegusii. Nkere ororo. Toigweti? Nkobibeka Ekegusii bare, ekegu yes. mwakerenta eke egekorokwa iga, naende monyore, omonto atafsiri because tobasa kobwana ekero kwabatebirie bono igo bamanyire, but neke egekorokwa egeteni ase egeswahili gekorokwa kigoda, eke gekorokwa ekeninda ase egeswahili gekorokwa rieta gete, eke gekorokwa nari wahusishe, babwatane batebe ooh bono ekero bagocha gokorora ase, agoteba naki ekemanyererio nimaete ekegusii, tiga mbatebie egento ekemo, eye na esiri nkoibera abagusii baminto. Abagusii baminto, omonto okorokwa omoikoyo, akianchete elugha yaye aanchete elugha yaye buya mono. Omwana amanyete elugha yaye, naye bono oyore gusii iga iga. Amanyete egikoyo gionsi. Anyemaete egikoyo gionsi pi. Intwe iga iga, omwana kwamorwata ntari tomanye kegusii, kwanyora naki, kwansa kwama gwachaka komorang'ina oh oh niite mimi shosho, shosho na erieta ria abaikoyo rimineti magokoro. Guka na erieta ria abaikoyo rimineti sokoro. Kairetu nerieta ri'omoika orimineti omoiseke. Enya- enyaroke eye. Enyaroke eye. Bono intwe, mwatigire bono naki mwana na ni- ne- ne shosho, bono obwate shosho na egeswahili obwate na ustaarabu yaani obwate na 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 elugha ya egeswahili, otagete omwana ogo amanye. Kumbe ogendete komosomia egeikoyo gakoeba ekegusii, ekegusii. Mambia ere mwamanya korwa twachaka korambeka naki na abaikoyo bare Rero united, shosh, eh, rero rero tari- shosh, bono ebare united, ebakogenda bakekura amo, intwe abande twakora ki? Na intwe abande ntori united, nani ase eng'encho batocoloniziri, mpaka yabeire na omonwa obo nonye totagete gokwana. Ntebi na mwana ki, kwanya goteba ng'a genda moino iga aria ogore rigena toche koria, omwana ako omotebie rigena akogenda akorentere rigena jiwe akorentere. Ng'a aende okonunua emayai, kwamosomirie egeswahili, lakini kwamotebirie ase ri emayai ase egesu ase eke ase eke ase ekegusii naki akorokwa, rikorokwa rigena ria engoko, omwana amanye na rigena ria engoko, abaiko barabwo bamaete na matumbe, kogoro bagoteba eh maya amatumbe, maya amaboiro, amagena aberiri, ng'a na amaya mono. Kwarorire? Intwe ebinto biaito atusifu, tosome ekegusii giaito, totebie abana naki ekegusii giaito. Nekiya kerangeche gotokonya, kwa sababu ni utambulisho ande onsi ase togochia. Neba bono bare kare Minnesota, bamanye naki ekegusii is a language. Narora rinde estation ere na narigeretie rinde bakoratwara buna abagusii na chi abanto abakenya baito bare abroad. Nkarigereria rinde eanga on a Saturday evening, no Sunday marogoba iga. Abaika bamenyire America for 21 years mpaka baiboreire abana abana baye abana babo bagokora egekuyu bado. Kiareta Lakini rigia omwana bwa omogusii ore America. Ata ekegusii. Kwanza wana mtazamo hasi kuhusu ekegusii naki ekogera. Bono na egeswahili the same thing, barora naki ite bono nkwane egeso egesongo. Tiga tomanye omonwa oito. Nari etari gokwa, Ewa. nari getari gokwa. Mm. Na togokwana amang'ana a technology, Technology. teknolojia. Mhm. Nero yabeire geko kegokunera chilanguage echi chiaito, gose omonwe buna oywo bwa ekegusii, egeswahili, kwanyora ng'a ebinto mbire bigochange, ebinto mbire ororo korwa kare omonto atamanyete gose mbiarenge aroro. Lakini kwanyora buna amatuko agenderete gosuka, chi terminologies nchigenderete go yes. Terminologies ase egeswahili tokoroka na istilahi, istilahi. Kwa mfano ntobwate egento gekorokwa esimi. Naende na erieta esimi torochi ni simu, yaani nonye na abagusii boka tumekopa korwa ase egeswahili twaribekire igo esimi, esimi, kwarorire? Simu. Technology, obuya bwa technology, technology egotokonya katika usambazaji, katika ukuzaji wa lugha yeyote ile. Kwa mfano, technology elugha yetu ya egeswahili imeweza kukuzwa kutokana na teknolojia. Bono iga naende iga iga ningokwanera rende about egeswahili. Egeswahili eke ngosoa kere youtube, youtube is technology. Chikamera nchire iga iga, chimic nchire igaa, etv nchire igaa, abanto mbagendererete korigereria. So technology yakonyire katika ukuzaji na usambazaji wa lugha ya Kiswahili nayo ne chilugha chiaito chia ekegusii chia ekegusii. For example kare ase estation twabwate na eyemo yoka ya ekegusii Kenya eye, rero ntobwati chinyinge. Eria yanga KBC kwanza yabaye ekaenda rinde amatuko amatuko gete, na rero niri egeswa gose chinsa gete na echia ekegusii, chinsa gete na echia ekegere chinsa gete, siku hizi chistation echire chinyinge including Getembe yaito. Igo technology yamekirie chilugha chiaito chiakora ki? Chiasambaa Abanto chiamanyekana mono, bamanyire abanto ekegusii. bamanyire ege ege bamanyire bono ekegusii. Technology ngotokonyere katika kubuni msamiati mpya, nkoe ngokwana igoro ya esimi, ntobwate erieta eri ase ekegusii, note technology ntwange gocha gotwara mo msamiati Tobwate oyio. buna bono bloggers, mwana blog Mwana blog, gwakumia ehe kwarorire? Bono erio amarieta buna aya iga, ekegusii, ogochi korigia enchera oraeresere magokoro naki, Mo akobori ng'a omomura oyo bono moigwete oite tu nki akorete, ngasi ki eye agokora. Eh, bono. Koeresera baba ng'a ni mwana blog, Ni mwana- gose ne blogger, Blogger. ebinto agokora online. Eh, yasinya. Tari kobwata. Bono ekobidi omoeresere ase amaereso amanene, oyo na omonto okorika ebinto, obitome aseee nonya na emetandao bono Ewebsite nini, inki ewebsite okomotebia? naro nabo, tamaeti binto ebi, oyo na omonto okorika ebinto obitoma ase embeo, beka bono nonya na embeo, beka nonya na embeo, obitome ase Akoboria embeo igoro, etibi. embeo orare bono nki eki. Etibi, bono nere amaete embeo na etibi. Bono, that's why togoteba naki bono esera yaito, yaani ekoroka epolicy, richiko riaito ria ukuzaji wa lugha ya kiswahili, lugha yeyote ile Kenya, ninse ere. Nonye ndiri twabwate amachiko akorenda lugha ya kiswahili, lugha ya ekegusii, chilugha chiaito lugha asili. Kang'a ntobwate ekamati egokuza gose ekorigereria elugha ya ekegusii, Yes. elugha ya egeswahili, elugha ya nini na nini na nini. Kang'a na bono abanto mbare baikaransete ase korika ekamusi ya ekegusii. Professor professor naro professor naro osira naki bono nakarokirwe nya korwa ase gete nsa nya nya erieta ndire akarokirwe. Natemete korika ekamusi ya ekegusii. Lakini omanyete ekamusi ya ekegusii goika eriku baada ya emiaka gete, nonya na emiaka etato gose emiaka etano, yarikwa naende ekero omosamiati naro omo omo omoyogo ogocha. Okomenteka. Ariketwe ekamusi eye edictionary eye etokonye intwe kanga nonya na bono estation ime akanga nonya ere ase gete iga, egento gete ogocheki bwango bwango na eria egeswahili naki, naki gose egento gete gekorwa gose egento gete naigure. Bono ntobwati sera chiaito chia Kenya, amachiko aito, tari gokuza chilugha chiaito asili. Ogende ase Abachinese, ogende ase Abajapani, chilugha chiabo chintang'ani, chirendire na amachiko arosire, ekamati boronge ero kang'a tobwate abanto gete, abagaka gete baria aba batarasira, toikaranse batotebi rieta gete eke mineti gento gete, rieta gete eke mineti gento gete, Birikwe. birikwe bigachwe. Bono mbiyo. Nosoa youtube iga iga, otagete labda go gotegerera igoro ya amatera aria kare ekegusii naki bagaterire. Tokonyanyora okonyora na neba na abana ba bararia be chisukuru during music festivals nabo baterire naro abere youtube. Ntoranyabe hatujaweza kuhifadhi utamaduni wa omogusii, Kiswahili batemire, Kiswahili wamejaribu at least ekero okogenda coast, ekero okogenda pwani ya Afrika mashariki, nkonyora ore at least wamerekodi naende babekire youtube, lakini kegusii bado. Na chilugha echi iga nkonyora ore buna bono ekegusii, nkonyora ng'a confusion yasoire ase buna bono tokorigereria nonye na emete, amariogo gose ebinto buna bono ekerogo keria kwambori ng'a ande ake gose na ekeninda gose na egeteni. Kwanyora ng'a nabo ntobwate abagaka baria bakorokana gose na abang'ina baria abakoro, Eh, bono. ba toirerete ng'a ande ake nabo bamaete ekegusii buya. Eh. Kwanyora akogotebia ng'a omote oyo iga, oyo na omwobo. Kwanyora oyonde omong'ao ogotebia ng'a omobeno nigo ore iga. Ogotebia ekero geke na ekeninda. Kogosika gochia are magokoro ogotebia eki tari keninda, eki ne gose ne eke egeteni. Egeteni. Bono okonyora ng'a boka bakoreteire confusion. Nkai obwenerete komanya ng'aki, oyo iga nere onsombirie ekegusii kere ekeronge, gose egeswahili kere ekeronge. Egento egento getang'ani okorarigereria emiaka, ogoteba naki uzee ni maarifa. Omonto oirire emiaka emenge ense eye namanyete mono kobua kobua omonto abe abake. Okogenda oborie omogaka omogaka egento eke naki gekorokwa, agotebia egento eke gekorokwa ekeninda. Ogende naende oyo okabere omong'ina onde nere, oyo ogatato, baga abange bagotebia ng'a na ekeninda, erieta okoirana ekeni ekeninda. Abange bagotebia ndiri na erieta okoirana egete. Egeteni. Bono goika, goika okore research yaani utafiti na erio etari otari korika etari etari formalized, lakini ng'a okore ki? Oko oko aye okonya gotara kwaraboria. Nabo okomanya nabo oju nabo okonyora iga eria amarieta otherwise tokonyara koboria monto omo, otebe ng'a bono oyo oyomo nere nakorire ki? Nere ne ne nere ontebirie egento egento ekemaya. Ekegusii naende nabo oraende abanchari bagoteba egento ekeng'ao, amache bagoteba egento ekeng'ao, abagirango bagoteba egento ekeng'ao, abagetutu. Bagatebete ng'a ntebe bono. Ekero bono egoika buna abwo nki ogokora? Ekero tokoria buna bono chinyomba echi iga chionsi chia omogusii, bagotebirie kera omonto okoeresire buna amanyete ekero kende, ebinto ebi bikorokwa gose bigokorwa. Ntobwate gusii ka ni ni council of elders, bare culture rogoro iga iga. You go there, ba omogaka matundura noo bare, na abande mbaroo. Genda obaborie egento eke, at least nigo baroo bare abange. Kere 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 enyomba nebwate omonto ororo, nabo bagotebia egento gete obwate, omotebie na eke na eke aro na mwantebirie iga nabo. Lakini abagaka baria ba kare, abanto bare ninety, abang'ina bareee eighties, mbamanyete amang'ana aya buya mono, buya mono. Mbuya mono sana mwalimu Gabo, tokoragenda ase omotimoko moke naboigo tokoirana tochia korigereria naki buna intwe toranyare kogendereria chiluga chiria chiaito chintang'ani gose emenwa eria yaito emetang'ani totarachaka gosaba echiabande. Tokogenda omotimoko moke mwanche morige genda otigare ime ya Getembe TV. Etwani yabugire, etwani yabugire, aye omworo karu getanda. Etwani yabugire, etwani yabugire, aye omworo karu getanda. Aye omworo karu getanda, abana mbarere enchara. Aye omworo karu getanda, abana mbarere enchara. Gusii tosomia abamura bache koyaa amandegere, Gusii tosomia abamura bache koyaa amandegere. Uhuru Superstores nero eduka ase orogongo riga rwa South Nyanza yancheire amo ne company ya Mabati Rolling Mills eyio koyabwatoka gochia ase abaonia. Aiga ntobwate eshowroom ase orache bwerigererie amabati ande onsi aria otagete. Eshowroom eye yaito nigo ere engare, eyio ere engiya, naboigo ekogokia eriso riao chingaki ogosoa ase ayaiga korigereria amabati ayaiga. Ntobwate etimu ya Itembo Abwo bagokora emeremo ase eshowroom eye iga babwate chinkoro chingiya chi'ogokwarigania, naboigo chi'ogotebereria kende gionsi oraganie bagotebererie. Ekampuni eye ya Mabati Rolling Mills nigo babwate amabati e ching'encho ao ao, ayio are ye chikala ao ao, naboigo ayio boigo abwate chiprofile ne chigeges ao ao. Buna bono mbabwate normal corrugated naboigo box corrugated, ase boigo babwate doomerang. Ayio are aye chigauge 30, ase amabati aria aye chigauge 23 mbabwate tile profiles aria a oriental, elegantile, versatile gloss naboigo na versatile matte. MRM nigo babwate lifestyle, ayio agocha na Roman, Jinko, naboigo web design. Mabwate iga nigo abwate chikala buna bono eria charcoal grey, brick red, tile red, maroon, sky blue, naboigo na green. Obotambe bw'amabwate iga nigo bokoreng'ana amo nokogania gw'ecustoma. Mbabwate ebinto binde boigo ebio ogochia konyara koba ogotumeka chingaki chi'ogoakerania amabati aya iga ase enyomba yao. Totarere rero ase Uhuru MRM Showroom onyare koba gokwerorera amabati ayio akomenya ase egeka, ayio agocha ne warrant, naboigo ayio orakoberwe goika asore ase obwango. Eduka eye iga ya Uhuru Superstores nigo egotoka ase enyomba ya Uhuru Complex ime y'omochie oyo bw'obosongo eyio erang'e. n'eduka ya Safaricom. Boigo ngotoka bare ase enyomba ya JM Towers eyio ere ang'e n'ebenki ya Credit Bank. Ase amange, bakera esimi goetera ase chinamba chiabo 0111161500. Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Ndagera njane gwansa buna eyerosiri ne Riziki Caterers. Riziki Caterers nkorwa bare obokoreri obuya ase chinsemo buna outside catering, ase emeyega buna chinyangi chionsi, chibirthday, house warming, chianniversary, chiget together, amatanga, corporate events. Gokora bare na nkoenana bare obokoreri ase chinsemo boigo buna decorations, chitent, ebirogo, chimesa, chikeki, naboigo nkorwa bare obokoreri bwa public address system. Nigo bagotoka mbarabare nesukuru y'oboroso ya Jogo. Samange bakire esimi ase enamba 0797 119986. Riziki Caterers, obwansu bw'endagera. Mama Rosa. Eh, jirani. Mama Rosa, nimefika hapa kwako. Karibu sana jirani yangu. Naendeleaje? Tuko salama. Mbona mzee analala chini hapa na analia? Mzee analia, mzee ni mgonjwa. Mzee amekaa nashughulikia yeye, nimempeleka hospitali, hata sasa anashindwa ugonjwa wake, nimpeleke wapi sasa? Sasa shida ya mzee ni gani? Huyu mzee hajazeeka, shida yake ni gani unamuacha hivi? Mzee wangu mara ni mgongo, mara ni kifua, ukikuja mara magoti, mara miguu, hata kuinua hivi juu huwezi inua. Sasa nimeshindwa nifanye nini jirani? Wewe usikii hata redio ikitangaza juu ya hospitali inaitwa Nuga Base. Nekene enyagitari ya Nuga Best nero yoka ebwate okobua gwokorwa obogwenia gwetera chimashini chi'ekerero korwa ase enseri ya South Korea. Nuga Best nigo babeire bakogwenia amarwaire ao ao ayio agenderere koba gagochanda mwanyabanto buna bono oborwaire boria bw'amauga yaani arthritis, oborwaire bw'omogongo gwatia, ulcers, amarwaire y'enda onsi, egati y'amarwaire ande. Nigo bakobatoka obogwenia oboiga bagotumeka chimashini chi'ekerero. Nigo bagotoka ime y'omochie obosongo ase amagacho a Uhuru Towers rirongo ria kabere, eyio ere ang'e n'ebenki ya Kenya Women. Batarire rero Nuga Best, gotanga mbuya kobua kogwenia. Ng'ora ng'ora omogaka, ng'ora ng'ora omogaka, ng'ora ng'ora omogaka, ng'ora omogaka, ng'ora omogaka. Ke ke ke. Naki oigwete omogaka? Ee, okorora tindi bobe. Ee, obomaene nonya ekero gwacha aa, nonya ogotara nkware konyara gotara, nonya ogoikaransa nkware konyara goikaransa omogaka. Aiga nigo ore ase nyagetari ya Nuga Best omogaka. Naende inki mwacha gonkori nyagitari? Gaki, oroche naetananigwe chinyagitari, komanyinga namente, gaki abana bane, ochisindane, ntungire obotongu, nigo mbarire okobarwa, gaki nimbe. Aye omogaka, nyagetari yaito intwe ntori korusia manyinga, ntori gokobara, ntori gokobekera amache omogaka. Etokobwenia goetera ase amariogo aito aya naro aya monto. Menia buna oikaranse iga namariogo oikaranserete, amariogo aya naro agogokonya gosoa ase enchera y'omobere, erinde agokonye kobwena omogaka. Buna bono tikware konyara gotara amagoro aya aria ndiarete, amariogo aya naro agosoa omogaka, agokonya omogaka konyorosa emekia eye eramboke kabisa, na omogongo oo omogaka oiranigwe buya. Iga ase intwe ase nyagetari yaito ya Nuga Best, Ntori kobara, ntori korusia manyinga, ntori kobekera amache ande onsi omogaka, etokobwenia goetera ase enchera y'ekerero ase ogotumeka chimashini chiaito chi'ekerero chia Nuga Best omogaka. Mbuya more? Annyeonghaseyo. Egena Nyasae, tumia Nuga Best, ebinto binde bionsi tiga, na Nyasae bweka gakorae omenye naende obe buya. Nobosare nobwate omobere obo boere. Inche nakaira abaibori bane Tenwek, kera emetienyi etato natebetigwe eclinic ki'omogaka na eki'omong'ina. Nabaira Tenwek, korwa mbagorera emachine eye emati eye, nanya kobaira clinic ya arthritis. Igo nkobaira toba eclinic eria y'okorana amanyinga, bara amanyinga mbuya are, ebinto mbuya bire, omwaka nabo agocha ochaga orani, oirana agocha bweka. Nuga Best, inchuo naye bwenekerie obogwenia bw'ekeene. Etwani yabugire, etwani yabugire, ayo mworo karugetanda. Etwani yabugire, etwani yabugire, ayo mworo karugetanda. Ayo mworo karugetanda, abana mbare enchara. Ayo mworo karugetanda, abana mbare enchara. Usitosomia bamura bache kuya mandegere. Usitosomia bamura bache kuya mandegere. Karibu sana naende omwanche omorigereria nigo ime ya Getembe TV ase omorobiri iga bw'etwani na iga ase studio ninde nere omworokia mustahiki mustahiki I think riaba buya rina kustahiki nekero togenderete gokwana bono twakwanire tokwanere chiluga echi iga twakwanire gose na ekegusii egeswahili lakini ase eng'encho aye na omwalimu bwa egeswahili. Naende naki omanyete umekimanya vyema. Ah, sera za ah, lugha ya Kiswahili ande ake nonye na eserekari ebitambo kero kiagendete koimokia ekeene buna bono ense ya Kenya egeswahili eke iga kiabeire nonye abaibori mbagiancheranete. Eh, kwanza kwanza kabisa serikali yetu ya Kenya na Afrika Mashariki kwa jumla imeweza kubuni ama kuanzisha sera maalum za kukuza Kiswahili. Eh, ukiangalia katiba yetu ya mwaka 2010 eh, kwa mara ya kwanza katiba yetu imekipa Kiswahili nafasi ya juu kuliko miaka mingine kwa sababu sasa kwa mara ya kwanza Kiswahili ni lugha rasmi na lugha ya kitaifa nchini Kenya, yani it's official and national language. Ni lugha ambayo inaweza kutumika katika, ni lugha rasmi kwa sababu inaweza kutumika katika miktadha rasmi ama katika shughuli rasmi za jamii, katika ofisi za serikali kuendesha nini, e, sera mbalimbali za nini za serikali na ni lugha ya taifa kwa sababu inatumika katika kukuza utaifa, umoja katika taifa. Ndiposa wanasiasa wanaitumia sana. Tuna hata hapa nje kama unaona mtu haelewi ama kama hata kabla hujajua kama anaelewa mm lugha yako ya kwanza unazungumza tu Ere kwa, automatic. kwa Kiswahili. Huku It's mkwanera, automatic. Yes. Hizo sera ndizo zimeweza kukuza Kiswahili ama ndizo zinaendelea kukuza nini Kiswahili. E, ukienda ama ukienda Afrika Mashariki, Jumuiya ya Afrika Mashariki, East Africa Community EAC, pia e, mwaka wa 2019 ilipendekeza ya kwamba Kiswahili kiwe ni mojawapo ya lugha rasmi wakati wa mikutano yao, wakati wa shughuli zao, na wakasema ya kwamba waanzishe ama mataifa yote ya Afrika Mashariki yachukue hatua za kimakusudi za kufunza Kiswahili shuleni mwao kuanzia Burundi, Rwanda, Tanzania, Kenya, Uganda, Somalia, hata Sudani na kadhalika. Na unajua hizo hizo juhudi za kimakusudi ambazo zinawekwa ndizo zinaendelea kukuza nini Kiswahili. Kwa hivyo zinaendelea ku, kuonyesha ya kwamba Kiswahili kinaendelea kupewa kipaumbele na kwa sababu ya hayo tunaona ya kwamba angalau Museveni rais wa Uganda, wa Uganda anaweza kuzungumza kwa kwa Kiswahili akija Kenya, anaweza Yes. Eh, huenda asitumie Kiswahili mufti sana, lakini anajaribu kufanya nini, kuzungumza kwa kwa Kiswahili. Na nia ya kutumia Kiswahili Afrika Mashariki ni kuleta, kutaka kuleta ule umoja wa Wanaafrika nini Mashariki, kwa sababu ukweli ni kwamba Kiswahili asili yake, chimbuko lake, asili yake ni Afrika Mashariki. Iweje tena hatutumii Kiswahili? Najua ama hiyo miaka yote hatujakuwa tukitumia Kiswahili ama hatujaweka sera madhubuti ama sheria madhubuti za, za kukuza Kiswahili Afrika Mashariki. Imekuwa ni kinaya sana lakini heko kwa viongozi ambao waliidhinisha kubuniwa kwa, kwa, kwa sera hizo, lakini bado tunahitaji waandae kamati kamati iwe miongoni mwa shirika la nini la, la, la mataifa ya Afrika Mashariki EAC a committee. Hii kamati ndio itakuwa inakuza lugha ya Kiswahili. Waachane na mambo ya tuki, waachane na mambo ya tataki jui na nini, waanzishe tu Hii kamati ndio inakuza lugha ya Kiswahili, ndio wanaambia tu kinyi, tunataka nini, sasa kinyi tunataka nini, nyinyi wa Kenya tunataka nini. Angalau hawa ndio wanaangalia, je, Kiswahili kinafundishwa katika hizo shule zote, na iwe ni lazima iwe ni lazima, si eti unachagua. Tunataka watoto wetu waweze kuzungumza kwa Kiswahili, kwa sababu kesho na kesho kutwa tusipokuwepo watakuwa wanazungumza Kiingereza kisha Lugha ya waenda kule wenyewe. kwa wazungu waenda kutushtaki huko eti wanajua sisi tunafanya na hivi na hivi na hivi na hivi. Ndiposa wanastahili wafanye nini? Waanzishe hiyo kamati. Ningependa kumpongeza, unajua mgala muwe na haki yake mpe. Mwaka wa 1969 Rais Kenyatta wa Kenya wakati ambapo marekebisho ya katiba yalifanywa, walisema ya kwamba Kiswahili, kamati ya Kiswahili ibuniwe hapa Kenya, lakini hakuna rais yeyote ambaye aliwahi kubuni hiyo kamati. Kenyatta, Moi, ukaja Mwai Kibaki, Kenyatta wa pili, aliyebuni Mugala Mweka na haki yake mpe Ruto alipoingia tu uongozi hivi mwaka wa 2022 Disemba, alibuni kamati ya kwanza ya kukuza Kiswahili nchini Kenya ambayo imekuwepo imewekwa. Sahizi tuna watu ambao wako kule wanaenda, sijui kama wanapatiwa hela ama pesa za kufanya kazi yao, lakini alibuni. Hatujui kama inafanya kazi, lakini alibuni. Na maspika wa kitaifa alikuwa Justin Muturi, Justin Muturi wakati ule, wakati wa Uhuru Kenyatta, na hao wakafanya nini? Wakahakikisha kwamba sheria za bunge standing orders zimetafsiriwa kwa Kiswahili angalau wali Standing orders. standing, Kiswahili. zikatafsiriwa kwa Kiswahili. Kwa hivyo saa hizi bungeni unaweza kuzungumza Kiswahili pekee au uzungumze Kiingereza pekee kwa mara ya kwanza. Hiyo miaka yote hakuna chochote ambacho kimefanya nini, kimefanya. Na hali kama hizo ndizo zinatumika katika kukuza nini, Kiswahili. Tunataraji na tunataka labda hiyo kamati ambayo Mheshimiwa Rais alibuni ipewe hela za kutosha, pesa za kutosha, ili wafanye waingie hata kwenye vyombo vya habari. Kwa mfano tuko hapa, waseme sisi tunafanya hivi, huku ndiko tumefikia, na haya ndio matatizo labda ambayo yanatusibu, ili tuone kama yatatatuliwa, tukuze lugha ya Kiswahili. Kingine, sheria za Wizara ya Elimu nchini Kenya zimependekeza ya kwamba Kiswahili ni lugha ya lazima kufunzwa shuleni kuanzia shule ya chekechea hadi vyuo vikuu. Ndiposa mimi ni mwalimu wa Kiswahili kwa sababu nilifunzwa lugha ya Kiswahili, nikaenda nikasomea lugha ya Kiswahili, nami nafunza lugha ya Kiswahili. Hizo sheria ndizo ndio zimewekwa, lakini unaangalia kwamba kuna shule za kimataifa international schools hapa hawafunzi Kiswahili. Shule kama hizo kwa nini zinapewa ithibati ama kwa nini si, ni, si, zinapewa zinapewa barua za kufanya kazi ama kuhudumu hapa nchini Kenya ili hali hazifunzi lugha ya Kiswahili? Wanastahili kuambia kwamba ndio mnataka nyinyi ni international school, lakini pia Kiswahili ni lugha ya kimataifa kwa sababu kimekubaliwa kama lugha ya kutumika kwenye jumuiya ya mataifa ulimwenguni. Tunaita how do you call it? UN. United Nations. Kiswahili kimekubalika kule. Kiswahili kinafunzwa Ujapani, Kiswahili kinafunzwa Uchina, Kiswahili kinafunzwa Ujerumani. Ukienda chuo kikuu cha Beirut kule Ujerumani, kinafunza Kiswahili. Kiswahili kinafunzwa hata Amerika. Kwa nini iwe eti mashule ambayo yako hapa nchini Kenya eti ya kimataifa eti hawezi kufunza nini? Kiswahili. Kiswahili. Saizi tumeona juzi juzi kiongozi wa EFP ni kule Afrika ni Afrika Kusini ambaye anaitwa Julius Malema amepigania mpaka wabunge wakapitisha kwenye bunge la Afrika Kusini wakapitisha kwamba Kiswahili kiwe ni lugha inayofunzwa katika shule zote za Afrika Kusini. Afrika Kusini. Licha ya kwamba walisema kwamba kisitainiwe kwa sasa, angalau wameanza watoto wajue lugha ya nini ya Kiswahili, kwa sababu jumuiya ya Afrika ilipendekeza ya kwamba Kiswahili ni lugha mojawapo inayoweza kutumika, kwa sababu Kiswahili Afrika kinatumika na watu zaidi ya milioni 200. Yeah. Naenda tu kwa statistics. Kwa hivyo watu wa Afrika Kusini wakasema na sisi hataki kuacha nyuma, wacha tuanze kutumia nini Kiswahili. Kiswahili. Lakini Tujifunze. inakuwa ni kinyume, ni kinaya kwamba baadhi ya shule, baadhi ya wazazi wetu, baadhi ya watu wengine wa Kenya wengine eti hawataki kujihusisha na Kiswahili. Kwa hivyo hizo sera za serikali zinataka ni waziri wa elimu wale wakuu wa elimu wahakikishe ya kwamba shule za kimataifa ambazo zimo kwenye ardhi ya Wakenya zinafunza Kiswahili. Ndipo sasa hata hawa walimu wengi ambao wa Kiswahili wako hapa nje hawajapata nafasi za kufunza wapate pia ajira. So kama wewe ni mwalimu wa Kiswahili huwezi ingia na some of the international schools. Huwezi, in kwa Kenya. sababu kama hawana Hakuna Kiswahili kazi. kama language, Hakuna kazi. huwezi kufanya nini? Huwezi kuenda kufunza huko. Kwa hivyo wananyima Wakenya wetu, walimu wetu wa Kiswahili nafasi za ajira kwa sababu hawafunzi nini? Kiswahili. Pili, kwenye silabasi ya umilisi hii CBC, Kiswahili ni somo la lazima, licha ya kwamba wameliweka Kiswahili lugha pamoja na Kiswahili ama na Kenya Sign Language, lakini pia kuna Kiswahili fasihi. Kwa hivyo kwenye mtaala huu, mtaala wa nini wa umilisi, Kiswahili kitakuwa nafunzwa kuwili, kuna Kiswahili fasihi na Kiswahili nini lugha. Sasa itakuwa ni kama ni English, Fasihi na English lugha. literature na English linguistics. Okay. Kwa mara ya kwanza angalau tuweze kusailisha kusimplify, kusailisha Kiswahili, wanafunzi labda kama wanamtazamo eti kwamba Kiswahili ni kigumu na nini na nini, waweze kupenda. Kama hawezi kusoma lugha akienda secondary school ama shule za upili asome nini? Fasihi. Fasihi. Kwa sababu hivi vitabu vya fasihi si vinachota maudhui mengi yanachota kutoka kwa jamii zetu. Kwa hivyo huo ni mchakato mzuri sana ambao unaendelezwa ili kukuza nini ama ni hizo sera katika kukuza Kiswahili. Yes. Na tukurigereria egati ye mechando metono waswa kwangire wathirie kirasi meiye Kiswahili. Na tukurigereria egati ya matatizo ambayo yanaikumba lugha ya Kiswahili. Yes. Matatizo Egati ambayo yabo narayu wa kwanire changamoto zingine Yes. nimezungumza, lakini bado nitataka kusisitiza. Changamoto ya kwanza ni mtazamo hasi kutoka kwa watu kuhusiana na lugha ya Kiswahili. Wanaidunisha sana, wanaihusisha na watu ambao ni duni. Eti mimi ambaye nafunza somo la Kiswahili ama nazungumza Kiswahili, wananiona kama ni mtu duni, mtu ambaye nisiyefaa. Lakini waelewe kwamba mshahara wa serikali ni ule ule. Huwezi kupewa mshahara eti wewe unafunza fizikia, unafunza hisabati, Kiingereza na mwingine anafunza Kiswahili. Hapana. Mshahara ni ule ule. Tax ni ile ile, kodi. Kwa hivyo hiyo hali ya kudunisha Kiswahili ni kwa sababu ya kutojua, kutofahamu uzuri wa nini wa Kiswahili. Njia nyingine ama changamoto nyingine ambayo inakumba lugha ya Kiswahili ni kwamba kuna uchache wa wasomi wa Kiswahili. Ni wachache, si wengi sana kama vile Kiingereza. Kwa mfano, nakumbuka nikiwa chuo kikuu cha Nairobi nikisomea Kiswahili mwaka wa 3 na mwaka wa 4, wale ambao tulichukua Kiswahili kama somo kuu, kati ya wanafunzi wa Kiswahili tulikuwa 50 mwaka huo. Wale ambao tulichukua kama somo kuu tulikuwa wanafunzi 13 pekee. Wengi walisema, I cannot major in Kiswahili, wakaenda somo lingine. Lakini ukienda kwa Kiingereza unapata kwamba wale ambao wanaichukua Kiingereza kama somo kuu ni kama 200 ama 300. Ni wengi Ni wengi sana. sana. Kwa hivyo ule uchache ndio unafanya ni changamoto. Kwa mfano hata shule yetu, kwa mfano tuna wanafunzi 2600 kwa mfano. Walimu wa Kiswahili, walimu wa Kiswahili wale ambao tunafunza Kiswahili darasani, achana na wale ambao serikali imependekeza ya kwamba waende Nyabururu kufunza Kiswahili na somo lingine. Wale ambao tunaingia kufunza Kiswahili darasani ni kumi na watatu. Wengine wameogopa. 13 walimu wa Kiswahili. Eh, wengine wameogopa Na kufunza wanafunzi Kiswahili. ni 2600. Eh, like, like, wengine wameogopa. Yaani wanasema "Ah, hapana, mimi Kiswahili sitaki, wacha niende kufunza somo la dini, wacha niende kufunza somo la historia, wacha niende kufunza somo la biashara, wacha niende kufunza somo la jiografia. Wameogopa. Huo ndio tunasema kwamba huo uchache. Lakini ukipata English wako 19. Na nilikuwa na swali ase egesongo mm. okonyora omwalimu are English lit ase Echi egeswahili ni kwanyora subject ng'a ibere. Kiswahili Kiswahili History. history. Nenche bono Kiswahili history. Ase eng'encho English linguistics is a, is a subject of its own. English literature is a subject of its own. Sisi wakati ambapo walikuwa wanaunda sera za za lugha nchini Kenya na, na masomo wao walidunisha Kiswahili kwa sababu waliotunga ama walioweka sera hizi ama sheria hizi ni kina nani? Policies ni wazungu wa koloni, wakakipa kizungu kipaumbele, wakakidunisha nini Kiswahili lakini asante kwa mtaala wa, wa, wa umilisi. Sasa kuna Kiswahili lugha na Kiswahili fasihi. Labda wanafunzi ambao sasa wana ambao wa CBC watakuwa wata, wata, wataenda vyuo vikuu kusomea ualimu, wataenda kuwa mwalimu wa Kiswahili lugha na fasihi na fasihi. Kwa hivyo juhudi zina, tuna- tunaenda tu kukuza Kiswahili. Huenda wasichana wasichukue nini somo lingi somo lingine. na ase emeremo eyegere ase chisukuru emeremo nemengere gose subjects ne chinyinge lakini yatoka ng'a iga tore Africa egeswahili na egeito lakini emeremo ya amasomo aya yonsi yagocha ase egesongo except omoro oyo Kiswahili buna gwateba Omanyete English eyatumegete na abasongo as instructional language. Bakabeka amachiko abo sera bagateba kwamba egesongo getumeke gosomia. Kumbuka nonye egeswahili getang'ani gwansa gokorwa amatemu giakoretwe under 844 system eh, after the Kamunge Commission eh, 1988 iga abwo nari abande giachagete. bare gosoma ebisomo Abaye ngosoma egeswahili mbariko mbariko ba examined naende giachagete 1977 iga bagosoma mbariko ba examined abande korwa magega mbaye ngosoma geswahili geswahili nkiarengo kwarorire geswahili nkiarengo Naki gekogera chisukuru chiaito Na gekogera Egeswahili chi- okonyora eh, mobwate egesongo lakini egeswahili Eh, tabekonyora bono kera mbasome mbasome sina bono gavana wa, wa Kisumu Anyang' Nyong'o tokomotebia akwane Kiswahili aoramochande gaki ani amotebia akwane rita erimo amarieta abere atato naki ekogera kera nkiarenge obo giachagete 1988 gocha motwe 8 buna 844 na entang'ani 844 system eh, amatemo KCSE bakorete nari bakorete ki? Naende egeswahili kebe kebete examined for the first time. So, changamoto ene echio naye chiagerire eh, chi naye chi chi ndio zimekumba Kiswahili. Eh, egento kende kuna swala la uhaba ama uchache wa vitabu vya Kiswahili. Obo otokuwa naro omaene, mbire lakini ni vichache. Ekero otagete kogora egetabu gete gekwanete igoro ya gento gete, huwezi kupata hicho kitabu cha Kiswahili moja kwa moja. Inabidi wakati mwingine uende utafute kitabu cha Kiingereza, ukichukue, usome, utafsiri akilini mwako, kisha uwasilishe wazo hilo kwa njia ya Kiswahili. Kwa hivyo huo uchache bado eh, makala, vitabu kadhaa havijafanya nini, havija havijaandikwa kuhusiana na masuala mengi ya Kiswahili. Kwa hivyo tunawahimiza waandishi wa Kiswahili, wale ambao tunaandika kazi za za Kiswahili, hata wengine wetu tunaandika, walimu wenzangu, tuendelee kuandika, tusife moyo, tusife moyo, tuandike ili tuweze kusambaza nini Kiswahili na hata em, wale em, em, ma viongozi wetu ama taasisi zetu za, u- za ukuzaji wa, wa Kiswahili watufadhili, wafadhili waandishi wa makala katika nini lugha za Kiswahili. Vyombo vya habari vile vile tunafanya nini? Tunawapa changamoto. Nanyi angalau muwe na kipindi cha Kiswahili. Kwa mfano hapa Getembe TV unastahili mwanzishe kipindi cha Kiswahili, tufunze watu Kiswahili. Huenda tusi tu, tu, eh, ni target audience yetu, yani hadhira lengwa yetu isiwe ni, ni wazee na tu, tuanze hata wa, wanafunzi. Nije hapa siku fulani kwa mfano nifunze Kiswahili fasihi bembea ya maisha na huenda nikafaidi mwanafunzi ful, mahali fulani ambaye labda shuleni hajafaidika. Huenda nije hapa niwafunze kwa mfano mbinu, mbinu mpya za ufunzaji wa fasihi. Tuwe na 2 hours nije hapa leo ni riwaya, leo ni ushairi. Kwa mfano hii third term, so tuna muhula wa tatu, tuna KCSE, huenda tukawafaidi. Mkianzisha mniambie, mimi nitajitokeza na labda mwalimu mwingine utakuja hapa, labda tunajadiliana masuala fulani yatawafaidi. Tuwe na kipindi cha Kiswahili masaa 2. Siku nyingine kuwa na kipindi cha lugha ya Kikisii, unafunza Kikisii, watu wanafunzwa. Iko. Eh, kama kipo. Nkerarora. Nkera itukoki. Abanto ngosome barike gusii ntobwate sokoro ngocha barega Sokoro. abaikaransa especially nonye Tuesday maragoba. Tuesday maragoba. Ngotwara tori nabo igo nkoratwara tori nonye Thursday Thursday. mornings nabo Bono konyora- kebe na negento kero every time. Kiswahili eni matira murabona aki ng'aine ntokorusie sponsor na nini na nini. Ja, yeah, we need an airtime ya 2 hours tosomie Kiswahili bono maete gotabana naki komaete gento tebia abande. Bono for example enchera togosomia Kiswahili Nyabururu tari ere enchera esukuru gete bakare gosomia ase gete. Enchera togosomia Kiswahili banyora emean ya 11 na abande basomia Kiswahili banyora emean ya 2. Kwamanyire ase enchera eri nkonyetumia igaa mwanafunzi gete ase gete nabo Abana nanyora bari ase chinka. Chinga Naende na namaene nere buya gwasanga na abaorokia korwa N'abana. chisukuru chino. Tochake na intwe ase chistation chiaito totige chi national stations kera nchibwate nimaete nchire chibwate chigosomia Egeswahili ororo. My friend omwalimu oito orenge Nyabururu iga bono ore Kenya High Otieno nkorenda are every time. Citizen mbabwate baba babo Tomkins Baraza Nakuru High bakogenda bakogenda ba focus ntotaka toe station chirwe Nairobi chirwe ase gete chiche igaa chiche go focus tore iga iga. We need an airtime ne changamoto nakoire. Airtime nere ororo ekero togokora omoroberio aye tokwane airtime iwezi kosa Haiwezi especially kukosa. ekero omanyete ng'a naborokiwa Eye bagokonya. aborokia bagokonya. Yes. Bono. Na abanto no abanto abanene mbaro okonyora ng'a egeswahili kiga bado kebwate omochando. Nomaete nonya mpaka bono iga nkonye nonya na abanafunzi ba university ngocha bare bacha kobuna naki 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 econcept eye naki tokonya approach. Na bono iga nimbwate nimbwate abanafunzi iga aria ba MKU bare iga aria Nyabururu bakonya gosoma soma university ere ngocha bare amo na omwalimu na econcept eye bono naki naki nkonya approach because nonye every day. So no togoroche togenderete kobakonya. Na intwe nabo togokonya aba abande. Then echangamoto ende tokoa na abanto tuzoee kuzungumza kwa Kiswahili. Na omonwe oito oro ntonywe tinabatebete omonwe oito tuzoee pia kuzungumza especially ekero tore etown eye karakwane egeswahili tu na kero oyo goeta tari lazima abe kere keke tari lazima abe omogusii. Na bono for example ntobwate county government sports na music festivals chire Kisii school na rogoro iga aria cultural rogoro iga aria. Nimbwate my friend for example Zipporah korwa Kiambu ogokora county government of Kiambu nabo are iga nantebeti nabo bare Nyeri nabo bare. Kwamanya konyora ng'a ne Konya na nekegusii togoita town iga ewiki eye engima nabo bare bagocha koruga Saturday na nekegusii ogoita taigweti gento omineti kwarakwana na egeswahili nabo oranyore gokomorusia koruga omoire gochia ase gete na epikipiki. Tunaenda wapi? Lakini abagusii ngotema tore abagusii ngotema tore gokwana egeswahili egeswahili. No ekero togotumia omonwe oywo ekero tokonya konyotumia igo etoko tunapanua nafasi zetu za kiuchumi, nafasi zetu za kikazi, kisha tunapanua matumizi ya lugha ya Kiswahili. Chichangamoto echi nachio baadhi tinkwanete chionsi nakwanera nkeigo. Nechinyinge chikoba. Nechinyinge chire lakini nakwanera chire nkeigo. Mbuya mono sana andake nekero korigire buna ase setup ya gusii iga inki okoboria kwao nkoroki korabe gochia ase bono buna abaibori ase amatuko aya iga ekero kwanyorire ng'a abana abange rero nabo okonyora omwana amaete egikoyo lakini tamanyeti kegusii naende kare kare omogusii omwana nabo okonyora ng'a ochire omanyire gose ogwachire ebinto akorigereria ase etv igo omanyire egesongo gioka lakini omwana oyo nabaumerana gose bagoteba ng'a ebi na ebinto bietirwe na echingaki. Hapana. Abanto ngoteba bare ng'a naki, etomanyete kera egento ekegeni kobua egento giaito, kobua ebinto biaito. Omanyete ugeni, ugeni na egento gete unastahili ekero ogochiira okogenda ng'ora ng'ora ng'ora, usiwe na haraka, usiwe na pupa kukimbilia maswala ya ugeni. Kwa sababu yakikuadhiri unakumbuka hao wageni hawatakuwepo kukusaidia, watakaokusaidia ni hao hao wenyeji. Hatukatai usijue ugeni, lakini usipe ugeni kipaumbele kuliko nini? Wenyeji wako. Pase goteba ng'a kwabeire ekienyeji, tari nere ekienyeji does not mean ng'a buna ekero ogokwana ekegusii, ekero ogokwana egeswahili nabo naye kwabeire ekienyeji, hapana, hapana kabisa. Somia omwana ogo amanye egesongo, somia omwana ogo amanye egeswahili, somia omwana ogo amanye ekegusii. Unafanua mawanda yake ya nini? Ya kazi. Ekero narenge university nakorete rimo, eproject ya morphology ya ekegusii. Morphology ni uundaji wa maneno, jinsi ya kuunda maneno ase ekegusii. Ntebi naki twa na twanyorete amachando emenene ekero ntwamaete ekegusii gionsi. Naende ekero omonto akorika ase elugha yaye. Chiprofessor ne chinge chire kere university chikorukera ase elugha. Ntebi, nonye omwana oyo tamaeti kegusii, tamaeti geswahili, tamaeti gesongo. Omanyete amabori namange agochiacha ng'a kwarwa gwasoma gwaika ase gete, kwamanya koirana gwacha gokora gose na ekegusii. Omanyete ekoreta ebicha gete ase abanto gose abanto bakoirana naende ake ekero omonto oyare gose na eredio ya ekegusii, are etibi ya ekegusii. Amasomo, okora ng'a amasomo, arenge. inki kiagerete otachiete gose ne etibi Ni okwane gose mtazamo tu, ni mtazamo bwa abanto babwatane lakini ekero ore station ya ekegusii na bono aye ni duni korwa kobua oria okare station chiria chia national chiabo KTN, Citizen na nini na nini hapana. Kumbuka mwensi mochiete mogakora bachelor of communication technology for example ebinto buna ebio. Mass communication mogakora. Bono kera omonto ne edegree abwate, na eria oria are bahati gakairwa iga aria, bono ntobwati Trevor Ombija okobera Citizen naende ogenda Ramogi. Tari kogenda Ramogi. Ekero togokwana buna aywo, Eh. okwanyora ng'a abange ake ande ake omonto akoirera ng'a ekero ogo ogokina kogenderete gotumeka eluga eye iga, igo ng'a bono nonye ota nonye otachiete are rende Hakuna. ninki. Ntobwate abaikoyo baria bagotumia omonwa obo bagokwana egeiko kiabo mpaka America, naende bamaete egesongo naende bamaete egeswahili ntobabwate kende. Nonya na ebiashara bagokora buya mono kama ni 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 ne kujikuza wamejikuza vyema zaidi. To ege egento tobwate abagusii etwanchete kera egento ekegeni kobua egento giaito. Bono igo omogeni ache igaa agwo nonye na omosongo igaa bosongo, atong'aine tu nankorandia are, ecrusade eye togoichora, lakini eria omogusii ntokoenda oo. Nabo tore igo, nabo tore ntweancheti intwe tweka abanyene, abagusii goika tweanche, naende twanche omonwa oito, twanche elugha yaito, twanche ejamii yaito. Ekero twanyeanchire, tutakuza lugha yetu, naende ekero eke amaswala ya obongozi egocha, okonyora ng'a rahisi gwa goteba omonto oito nere tokoa chikura because intweanche intweanchete. Nao nakwana ritang'ani iga, abaikoyo, ebabwate unity enene ase eng'encho ya ogotumia elugha ya ege ya egekoyo. Inche namenya ororo emiaka emenge, in fact nachiete Kikuyu land 2006, ekero nachiete University of Nairobi. Nkagraduate, buna nagraduateti nkarikwa oo, enacha korwa ororo 2023 January, eye na emiaka agoise korigena around 17 years, namenya na abaikoyo. Inche nkogotebia iga nonye na estaff room ase twarenge estation ekobekwa nino oro, echi egeko chikobekwa. And as moforce morigie remote mobeke ekere ki eke, chistation chie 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 chiegeswahili chie ecitizen na nini na nini. Ba bagokwana omonwa obo. Okoenda ase koiguna nini Lakini oro iga iga nini, gusii iga iga nosoe, gusii, totaete korigereria estaff totaete room osoe obeke obeke ororo otebe ngento ki eke mwabeka igaa nki eke yaani mwatorora na nini mwarusia babeka citizen. Oise omo onyore omonto kabegete getembe eredio, naye nabo naye na omonto bosa aye, getembe tv aye na omonto bosa. Tunajidharau sisi ndio tunajidharau yet, amaswara ya siasa agoika mwataka naro bono, buna naro bono to- to- toungane. Toungane wakati tunajidharau sisi. Chistation nigo for example chia egekuo chiroo chia ekegere ere chire ng'a chiroo. Obwatani ne chia ekebagusi. Chia egekuo they are everywhere. Chinyinge and they watch. Bakobaira chiadvert, okwanyora eadvert iga iga, eadvert boronge ere Kisii town. Buna Citizen okonyamioka gochia rogoro, getembe chire igaa. Ino ntweanchetie tokwane obomaene aro ntweancheti. That is why, okonyora ng'a ntwancheti monwe oito, tominyokerete ebinto bia ebige, ebigeni gwatebia omwana naki na na shosho, na tunaenda kwa shosho, tunaenda kwa guka. Yaani egwasinywa gokwana erieta magokoro, gwasinywa gokwana erieta sokoro, kwarente kwarenta erieta ria abaikoyo shosho, Rero na na guka. mzae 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 bono Kwamanya korwa bokashegi yasoa eh, she bono eshegi yasoire ororo, kwamanya korwa bono twamanya korwa twatigara ata naki bono nki rende, nki rende togocha gokora. Yaani oroche na gokwana shosho na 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 guka na egento gete kia muhimu mono, kumbe na egekuyu unaenda kusifu kikuyu? Ti ti igo tari naende against egekuyu, but am saying ng'a elanguage eyemo nere eradominate eyende, mpaka toebe elanguage yaito. Nomanyete nabo okorikwa egasi gose iga iga oyonde arikwu limuru, oyore limuru aroche nare more important mono kobua oyore kisii. Aroche nere are buya mono kobu kobua ekero aye orikire gusii gusii. Remember even ase abanto baria bare iga aria Nairobi, abanto baria bare chitown iga aria, korwa gusii, chitown chiria na ebinyoro bia abanto bande. Eh, abaibori mbaye gusii iga bare buya bagokora ebiashara buya and they are doing very well. Naende obatebie bare gusii bagokana, lakini intwe omogusii ore aa totagete kobera aa totagete agende araria Rogoro. rogoro. Ntweanchete. Naende namaene, amaene gwatebire, nabo ase gwatebire ng'a ande ake nabo okonyora omonto abwate naye ritangaso oteba ng'a yaya getembe yaya, tiga aminyoki ase omonwe ase bagokwana egeswahili gose naki. Yareta okonyora ng'a ebicha nere ekonya gocha embe, okonyora omonto ng'a ta tatageti goancha egento gianka. Nonya tatageti gotangaswa ritangaso riaye ase ekegusii, tagoteba atangase ase egeswahili, getembe TV rende, ekegusii yaito. Ekiagera rero abanto nkonyora bare omonwe oyo bwensi. Mbuya mono sana, omwalimu, timanyeti gose kende nkere naende konya gwatigaire kware komentera. Egento ndakwanire no egento egetang'ani na ogo ngokwania omwalimu Brian Makori antebie ngokwanie, nkwanie omwanafunzi oye. Omwalimu one bwa esabu. Antebie nkwanie omwanafunzi oye, kende nkwanie abalimu bane ba egeswahili ba Nyabururu Girls. Imbe timbakwani bachia kong'ita nte na omwalimu tata rende naki yarenge. Wale ndio walimu ambao tunafanya nao kazi pamoja tukiongozwa na wakuu wa idara Bi Naomi na Bwana Ronick Omoga. Omwalimu Obweri nare iga aria omwalimu Jared omwalimu Jared Obweri nare omwalimu David Orina nare omwalimu Evelyn, omwalimu Isabella, omwalimu Mary Onwong'o, omwalimu Ruth Gichana, omwalimu Perpetua Mwendwa. Omwalimu omwalimu naebire naende omwalimu onde inche omwalimu Kimaiga naro ororo, pamoja na abalimu bonsi ba Nyabururu, omwalimu oichoe omanyete omwa omanyete oichoe nonya taiyo igo toraseka, omanyete oichoe kagoeta goika moraseka. Aye mstahiki, ande eke tofauti nere egati ya abalimu bare esukuru totebe buna bono esukuru ya Nyabururu, na esukuru ende ere ekenyoro. Etofauti Etofauti nero, nero. etofauti nero, Barimo abachete mosomete kore- mwensi eyunivasiti lakini etofauti yaito ere ase eng'encho, ekero togokora egento, tunashauriana. For example, everyday kiswahili is a learning process gose kiswahili ase subject ende yonsi. Ekero otagete gokora gento gete naki egento eke oroche nkoenda gogesoma, ntagete eapproach yane neye, aye naki oroche bono nao nyeapproach iga yaani mogo munashauriana kabla ya koenda Mogosanga. kabla ya koenda gosomia. Eki naki kero Totally different korwa chisukuru chinde chiri nini. Etofauti kwaroche esukuru nkwaroche esukuru ya Eh, inche Limuru. narwete esukuru narenge aria naroche nto hatukuwa tunashauriana hivo. Iga iga yaani tunashauriana, hakuna mtu agoteba inche nimanyete kobua oyonde. Unta naenda leo kufunza hiki, nki togosoma, inaki oroche naki ago approach, kera omonto okoe approach yaye, mwateba no eye nero the best, mwagenda. So abanafunzi aye bakonyora eapproach the same. Naende egento gia kabere, enchera togosomia kiswahili for example nyabururu, not only kiswahili subject chionsi, keria nasomia ekerasi eke naki asomiwe eke na eke na eke, nkere egento nkero tokoenda nabo naye okare syllabus chitopic isano motwe, oyonde akabea isano magega. Etokoenda the same, keria mwasomia ewiki eye ebirasi bionsi pi, ekerasi eke naki mwasoma ebirasi bionsi pi kama nonya form two. Yaani constant consultation, constant consultation nere ero. Naende nabo ndare na gento eke maybe gento eke ting'ancheti gosomia gento eke gose tinkeigweti buya, aye makori minyoka nsomerie gento ekio. Makori akogenda buya, tabwati any hard feelings ng'a na na naki nkogenda gosomeria, kinyume na baria bande ng'a ekerasi kiane nekia Nekiane. nekiane. Estream eye eyane. Eye neyane, tintageti, na amatemu nonya na amatemu ekero tokomark, etokoordinate emarking scheme tore twensi pi, twamark twensi pi. Inche mba ngoso ngomark question two, mark question three, mark question four, so, eke torikomanya na esagara okomark na eria ekerasi ki, mokomark amasakara onsi pi amo. Kento nkegoteba ng'a onye ekerasi eke na ekiane, eke abwo na abanafunzi bonsi, bamoke ba ba abakenya, ba eserekari ya kenya batakeire basomiwu, na abalimu bonsi. Mbuya mono sana, amaiga akwarenge koenana. Amaiga, Na nakora togosoka. ati eh tindakwana na mama rende ara arachia kong'aka. Abanto bago ba ekenyoro. Eh, ekenyoro kiane kiaaa Nyabinyinyi, Bosereti, Magenche, Bomachoge, Borabwe, nkobakwania naende nkobasabera amaya, chikambi nimaete mogendererete, nimaete naende ntobwate amabe omong'ina nasirete omong'ina bwa omogaka Nyakora nasirete, pole, mama naye noigwete, mama na omwana bwa egeswahili, mama na omwana bwa egeswahili, mama noigwete, abana baminto mbaigwete Aminata naro, Ivani naro, Danka naro, abwo na abana baminto, efamiri yane abana bande mbaigwete, abwo nabo tore nabarabwo iga iga nonye na abate nabo bakarigereti bono iga. Nkobakwania, naende nkogoicheria abana bonsi, form fours bonsi baria bakogenda gokora amatemu, happy preparations and I wish you well as you prepare for your exams, and as you prepare to come back to school. I know ngocha moche moete abanafunzi bane ba Nyabururu, as momaete emini yaito, totagete konyora 11.6, ntwanyarete 11.4, we want to go to 11.6, tokore egento ekio pi kiswahili omwaka oyo, naende they will get, they will get. Mbuya mono, amen. Mbuya mono sana Mr. Shem Omambia, gose mstahiki. Naende nabo ndaganie naende tochie gosanga naye ase ensemo eyende gose togokwana amang'ana amange buna nonye na obworokia, amang'ana ya abalimu naboigo ebinto binde ebinge bikobwaterana amang'ana ya chisemi ase amatuko are bosio. Korende ase rituko ria rero, nabo togokorera iga ase omoroberi oyo iga bwetwani ya Getembe. Igo omonche omorigereria mbuya mono kegima, ekiagera kwanyarire gosanga naintwe goetera ase enchera ya emetandao gose online. Naboigo korigereria goetera ase etibi yago kore korwa nyomba mwago. Ase ebiro ebi iga nigo ndache kogotiga erinde ogenderere kobwatia emeroberi ende ime ya Getembe TV. Inche nkorokwa Matilda oyo bw'oboigwa na Havila Kariri nere one ekiya kwanyora chibicha na eriogi ase enchera eng'ikeranu. Genderera gosubscribe gocha ase YouTube channel ya Getembe TV naboigo gofollow epage ya Getembe TV aria chinsemo chia Facebook. Korende ase bono bye bye. Etwani yabugire, etwani yabugire, aye omworo karu getanda. Etwani yabugire, etwani yabugire, aye omworo karu getanda. Aye omworo karu getanda, abana mbare enchara. Aye omworo karu getanda, abana mbare enchara. Gusii tosomia abamura abache koyama.